Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалла, анчах ача сачӗсенчи черете ӳстерсе ямалла мар. Пачах тепӗр майлӑ пурне те вырӑнпа тивӗҫтермелле. Влаҫ органӗсем ҫакӑн пек тӗллев лартаҫҫӗ. Паян Улатӑрта пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ ача сачӗн строительствипе паллашрӗ. Кун пирки Регина Кубайкина вырӑнтан ярса панӑ сюжетра. 2015-мӗш ҫулта ҫӗршыв шайӗнче ача-пӑча сачӗсенче черет пулмалла мар тесе йышӑннӑ. Чӑваш Енри ҫак ҫивӗч ыйтӑва уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Улатӑрта пулнӑ май 250 вырӑнлӑ ҫӗнӗ садик ӗҫ-хӗлӗпе кӑсӑкланчӗ. Хальлӗхе унӑн пӗрремӗш хутне ҫеҫ ҫӗкленӗ. Кӗркунне ӑна туллин хута яма палӑртнӑ. Икӗ хутлӑ ача садӗнче ташӑ, спорт залӗ тата ытти хӑтлӑ пӳлӗмсем тӑвӗҫ. Шыв, газ ярас ыйтусене вӑхӑтра татса пама шантарчӗ Улатӑр хула пуҫлӑхӗ. Кивӗ ача садне ҫӳрекенсем Михаил Игнатьева ҫӑварнипе саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хулара пурӑнакансене нумай ача ҫуратма хушрӗ. Пуян историллӗ Улатӑрта мордва, вырӑс, чӑваш, тутар тата ытти халӑх ҫыннисем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле йышӗ 38 пине яхӑн. Юлашки ҫулсенче Улатӑр монопрограммӑпа усӑ курса палӑрмаллах ҫӗнелчӗ. Экономикӑра тата ытти тытӑмра лайӑх улшӑнусем. Улатӑр иртнӗ ҫулта промышленноҫ производствин калӑпӑшне 30% ӳстернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев электроприбор завод ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Унта электромагнитлӑ релесем, авиаци блокӗсем кӑлараҫҫӗ. Ҫав электротехника хатӗрӗсемпе авиацире, тӗнче уҫлӑхӗнче, радиотехникӑра, карапсем тӑвакан ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Улатӑр юлашки ҫулсенче монохула программипе килӗшӳллӗн тӗллевлӗ улшӑнни экономика кӑтартӑвӗсенчен паллӑ. Вырӑнти влаҫ тытӑмӗ ҫанӑ тавӑрса ӗҫленине хулара пурӑнакансем те палӑртаҫҫӗ. Амӑшӗн капиталне илекенсем ҫулсерен нумайланаҫҫӗ. Пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫакансем те йышлӑ. Ҫав-ҫавах ҫул-йӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч-ха кунта. Эпӗ Улатӑрта 36 ҫул пурӑнатӑп. Кунта эпир ҫуралса ҫуралнӑччӗ, кайран кунта направленипе килтӗм ӗҫлеме. Хальхи вӑхӑта танлаштарсан питӗ улшӑннӑ, питӗ хитреленнӗ хула, питӗ лайӑх. Пирӗн ҫуртсем нумай тунӑ. Сентябрьте, октябрьте ҫӗнӗ садик уҫӑлать. Вот. Ҫулсем юсаҫҫӗ. Питӗ мӗн хула пуҫлӑхӗ питӗ тӑрӑшать хулашӑн. Питӗ культура лайӑх, ачисем хитре, ҫыннисем те лайӑх, питӗ ырӑ. Паянхи куна хула ҫыннисем ыйтаҫ тата хытӑрах, тата хӑвӑртрах вӗсене валли пурнӑҫ шайне лайӑхлатса памалли пирки. Эпӗ тӳремӗнех каларӑм, мӗншӗн тесессӗн пирӗн укҫа-тенкӗ пӗр-икӗ ҫулта ҫак ӗҫсене туса пӗтерме ҫитмест, мӗншӗн тесессӗн вуншар ҫул хушши ҫак хулана малалла аталантармашкӑн укҫа-тенкӗ хывман. Эпӗ каларӑм, ҫитес ҫулсенче, 3 ҫулта, 5 ҫулта пирӗн патшалӑх программисем тӑрӑх алатырсене, улатӑрсене валли укҫа-тенкӗ кирлӗ таран уйӑрса пыратпӑр тесе. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.